Лондонда қиял ғажайып фильм сүйер қауым құбыжыққа айналды. Кәсіпқой гримерлер көрермендерді кісі танымастай кейіпке енгізіп ерекше өнердің қырсырымен таныстырды. Көрмені қызықтап келген адамдар лезет сүйікті киноларындағы зомбилер мен өзге ғаламдық кейіпкелерге айналды. Шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, құбыжық кейпіне ену өнері балалармен қоса ересектерді де қызықтырып таңдай қақтырған. Сонымен қатар Армагеддон құбыжықтар атты көрме көремендері Хеллбой, Галактика сақшылары, Нарния хроникасы сияқты фильмдерде қолданылатын экспонаттар мен бетперделерді тамашалай алды.